Байначу баттахь 23-чу дийнахь рузбане воьдуш Германехь вийна Хангашвили Зеламха. Оьрсийчуьра цкъа Франце кхаьчна, цигара Берлине вахана нохчо вийна киллерах дукха хӀума довзийтина дац цкъачунна. Амма цунна тӀех сиха атта делла кехаташ Оьрсийчоьнан доза хадо. Цуьнгарчу паспорт тӀе яздина стаг вац иза. Петарбухехь гайтинчу адресца вехаш вац. Оцу бахьаница цунах хӀинцале а олу прессехь киллер, политикан киллер. Хангашвили верца доьзна дагалоцу нах Оьрсийчуьра арабевллачу киллерша Берлинехь санна ларъюьтуш тӀаьхьарчу шерашкахь нохчашна дуьхьал дина зуламаш. Нохчийн гуьйбаьлла жигархойх уггаре хьалха байинчарах вара барт Ичкерин маршонан шен иллеш язъеш хилла Алимсултанов Имам. 1986-чу шеран гуьйре. Украинерчу Одессехь Имам, цуьнан масех накъост чохь Ӏачу хьешацӀа чу лилхира милцойн духарш а тоьхна нах. Цара вийра Алимсултанов, цуьнан ши накъост. Цхьаъ дийна висира зулам дечу минотехь ванна чохь нисваларна. Ца карийра Украинан киллерш. 2004-чу шеран чиллан беттан 13-чу дийнахь рузбана а вахана, маьждиг чуьра ара а ваьлла, шен машен чу гӀийча эккхийтира Катаран коьртачу шахьарахь Дохехь Ичкерин экс-президент Яндарбиев Зеламха, цунна ха деш хилла ши стаг. Нах лелхийтарна лаьцна баллалц набахте кхаба кхачийра Катаран кхело, Оьрсийчуьра бахархой Белашков Анатолий, Богачев Василий. Амма хан ялале Оьрсийчоьне дӀавелира и ши стаг. Москвахь Чкалов аэропортехь базбина дола ийцира Оьрсийчоьно киллерш. Стамбулехь 2008-чу шарахь гурахь Ӏай а вийра нохчийн тӀемалойн ши баьчча, Эдилсултанов Хьажи, Джанбеков Ислам. Оццу Стамбулехь вийра 2009-чу шеран Ӏай Нохчийчохь тӀемаш бечу шен накъосташна гӀо латтош волу тӀеман баьчча Асаев Муса. 2011-чу шарахь Туркойчохь вийра нохчийн кхо тӀеман хьалханча: Амриев Заурбек, Альтемиров Руслан, Мусаев Берг-Хьажа. Церан киллер Жарков Александра даьккхина паспорт долуш ву бохура туркойн талламо. Амма Оьрсийчоьно иштта стаг ване а вац чӀагӀдора. 2013-чу шеран бӀаьста Хонкарахь вийра Нохчийчоьнан Ичкерин Туркойчуьра консул Онлу Медет. Вуно дукха нохчийн мухӀажаршна гӀо дина вара иза. Веран-верасашкахь зуламхой бу Оьрсийчуьра бахкийтина киллерш. 2015-чу шарахь гурахь вийра Стамбулехь Нохчийчуьра тӀемехь баьччаллехь хилла Эдилгириев Ӏабдулвахьид. Иза верна лаьцна кхеле озийра Туркойчоьно Смирнов Александр, Анисимов Юрий шайх олу ши киллер. Кхело цӀеххьана дӀахийцира и шиъ, дӀавахийтира Москвах. Вийначун дас уьш Туркойчоьно хийцина аьлла хета шена элира Оьрсийчуьрчу тутмакхех, гӀезалойх. 2016-чу шеран бӀаьста вийра Туркойчохь Коджаэли гӀалахь Исрапилов Руслан. Нохчийчохь антитерроран урхаллин коьртехь Ӏийначу гоьваьлла вевзачу баьччан Исрапилов Хункар-Пашин ваша вара иза. Туркойн ницкъаша Оьрсийчуьра баьхке йора и верна. Амма я иза, я кхидолу Кремло киллерш хьийсош нохчашна дуьхьал дина зуламаш, уьш хӀаллакбар кхелехула дуьззина тӀечӀагӀдина дац цхьана девнца. Туркойчоьнна ца лаьа нохчийн бахьанехь Кремлаца эгӀа. Ичкерин лидерш бийна ца Ӏаш, Нохчийчуьрчу режимна гӀуллакх а дина, цунах къехкина бевдаш а бу хӀаллак. Хуьлда иза Дубаев вийна «Восток» батальонан буьйранча Ямадаев Сулим, я Венехь вейтина Кадыровн ханера ведда Исраилов Ӏумар. 2017-чу шеран гурахь Киевехь вийра Украинехьа тӀемаш бечу нохчийн могӀаршкара Маховой Тимур. Цул тӀаьхьа бутт баьлча оццу Украинехь тӀе гераш а тоьхна йийра Украинерчу дуьхьалонан эскаршкара лор, мехкан патриот Акуева Амин. И ши зулам дина нах бац я лаьцна, я кхаьллина. Маршонехьа къийсабелча я шайна маршо хиларе сатийсарна Оьрсийчоьно дечу зуламе кочаро шайна хиндолчух бага буьту Азехь я Европехь беха нохчий.